Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Huwa alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Amma ba'du. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah, pada pengajian hari ini kita akan memasuki bab yang baru, yakni bab tentang sujud tilawah. Apakah yang dimaksudkan dengan sujud tilawah? Para jemaah yang dirahmati Allah, kita apabila seseorang itu membaca Al-Quran dan apabila mereka sampai ke beberapa ayat-ayat yang tertentu, nescaya mereka digalakkan untuk sujud. Ya, sebagai contoh ayat-ayat yang di mana Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sebagai contoh alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, sebagai contoh. Ataupun ada juga ayat-ayat yang lain di mana sebagai contoh Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innama yu'minuna billahi innama yu'minu bi ayatil ladzina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Yang bermaksud sebagai contoh, sesungguhnya orang-orang yang benar-benar percaya kepada ayat-ayat kami adalah mereka yang apabila diperingatkan dengannya, mereka sujud seraya bertasbih dan memuji Rabb-Nya, iaitu memuji Tuhannya. Dan banyak lagi ayat-ayat yang lain yang akan kita lihat insya-Allah. Jadi apabila seseorang itu membaca Al-Quran dan sampai kepada ayat-ayat tertentu, kita disunatkan dan digalakkan sujud, terutama sekali ayat-ayat yang membincangkan, yakni yang menjelaskan tentang bagaimana orang-orang beriman apabila mereka sampai mereka membaca ayat-ayat Allah, ada di antara mereka tidak sujud, ada di antara lalai, maka kita ingin lari daripada golongan-golongan sedemikian. Baik, alhamdulillah para jemaah, kita lihat mengenai perbincangan kita hari ini di muka surat 524. Penulis meneruskan perbincangan kita dengan menyebutkan bab yang keempat, bab F, yakni sujud tilawah. Barang siapa membaca ayat sajadah atau mendengarkannya, disunatkan membaca takbir, lalu sujud sebanyak 1 kali. Kemudian bertakbir lagi ketika hendak bangkit daripada sujudnya. Inilah yang disebutkan dengan sujud tilawah, tetapi tidak perlu membaca tasyahud dan salam. Dari Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaina al-Quran fa idza marra bisajdati kabbara wa sajada wa sajadna. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering membacakan Al-Quran kepada kami. Ketika membaca ayat-ayat sajadah, baginda terus bertakbir dan sujud, dan kami pun ikut sujud. Baik, para jemaah yang dirahmati Allah, daripada hadis tadi dapat kita lihat bahawasanya Nabi SAW apabila Rasulullah SAW membaca Al-Quran, kemudian sampai kepada ayat-ayat tertentu, maka Nabi SAW akan sujud, dan para sahabat juga akan sujud. Di sini dapat kita lihat disunatkan untuk kita sujud apabila sampai atau apabila kita membaca ayat-ayat tertentu. Ayat-ayat ini disebutkan sebagai ayat-ayat sajadah. Ya, jadi sujud ini disebutkan sebagai sujud tilawah. Ketika seseorang itu membaca Al-Quran sampai kepada ayat tertentu, mereka sujud. Sujud ini disebutkan sebagai sujud tilawah. Dan kita disunatkan sujud sama ada kita berada di luar solat atau di dalam solat. Ketika kita di luar solat, ketika kita membaca Al-Quran, maka nescaya sampai kepada ayat itu kita sujud. Dan juga walaupun kita sedang mendirikan solat, sampai kepada ayat tersebut, kita juga sujud. Apakah ayat-ayatnya? Nanti akan kita kupaskan satu persatu ayat-ayat sajadah tadi. Imam Abu Daud berkata, Abdul Razzaq menyatakan bahawasanya Ats-Tsauri amat tertarik dengan hadis ini. Yakni menurut Abu Daud, dia tertarik dengan hadis ini kerana di situ dinyatakan bahawasanya baca takbir sebaik melakukan sujud tilawah.
Abdullah bin Mas'ud berkata, apabila kamu membaca ayat sajadah, maka bertakbirlah dan sujudlah. Kemudian jika kamu bangkit dari sujud, maka bacalah takbir sekali lagi. Jadi apabila kita katakan sedang mendirikan solat sampai ke ayat sajadah, kebetulan katakan kita membaca Al-Quran, kita membaca surah di mana pada surah tersebut ada ayat sajadah, maka kita sedang berdiri itu terus Allahu Akbar, terus kita sujud. Lepas sujud, terus bangkit semula. Allahu Akbar. Berdiri lagi dan sambung membaca Al-Quran. Sambung membaca surah. Sebagai contoh para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Dan sekiranya kita berada di luar solat, apabila sampai kepada ayat sajadah tadi juga, nescaya kita disunatkan untuk sujud. Cuma ulama berbeza pendapat, kalau kita berada di luar solat itu, kalau kita sujud, adakah kita disunatkan untuk memberi salam ke tidak? Itu ada sebagian ulama, nanti kita akan bincangkan. Sebagai contoh, dalam kita sujud, ketika sujud sujud syukur, kita disunatkan untuk memberi salam. Ya, berdasarkan pendapat sebagian ulama. Baik, kita lihat sekarang mengenai sujud ini disebutkan sebagai sujud tilawah. Ya. Jadi sujud tilawah tu apabila kita sedang membaca Al-Quran sampai kepada ayat tersebut, Allahu Akbar, kita sujud, kemudian bangkit semula Allahu Akbar, kemudian sambung kita membaca Al-Quran tadi. Sujud tilawah tak perlu kita memberi salam selepas kita sujud. Kita sambung perbincangan, dan di muka surat 525 penulis membawakan pula beberapa fadilat, beberapa keutamaan mereka-mereka yang sujud ketika membaca Al-Quran. Kita mengetahui para jemaah yang dirahmati Allah, bahawasanya iblis apabila Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Adam alaihi salam, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan semua di antara para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam alaihi salam pada ketika itu, sujud sebagai penghormatan pada ketika itu. Tetapi iblis ingkar, aba wastakbar. Iblis ingkar dan takabur, dan iblis tidak mahu mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka iblis terlaknat. Di sini para jemaah. Jadi apabila iblis terlaknat, iblis merasa marah kepada Nabi Adam AS dan anak cucunya, zuriat Nabi Adam AS, dan iblis berjanji untuk mengheret dan untuk menyesatkan zuriat Nabi Adam AS, yakni manusia itu sendiri, seperti mana iblis telah tersesat ataupun dikeluarkan dari syurga. Jadi apabila iblis disuruh untuk sujud, iblis ingkar dan aba wastakbar, dan ingkar dan takabur. Akan tetapi umat Nabi Muhammad SAW, apabila kita sampai kepada ayat-ayat sajadah, kita disuruh sujud, namun kita sujud. Berbeza dengan iblis. Maka pada ketika itu iblis berteriak, celakalah aku, celakalah aku. Aku disuruh sujud, aku tidak mau sujud, dan aku tersesat. Aku dilaknat. Sedangkan mereka ini disuruh sujud, mereka itu sujud. Ini sebagai contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Di muka surat 525 daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, idza qara'a ibnu Adam as-sajdata fasajada i'tazala syaitanu yabki. Apabila anak Adam membaca Al-Quran sampai kepada ayat sajadah, lalu mereka sujud, nescaya syaitan akan berteriak dan kemudian akan menangis. Yaqul, syaitan akan mengatakan, ya wailah, umira bisujudi fasajada falahul jannah wa umirtu bisujudi fa asait faliyannar. Celakalah aku, maka celakalah diriku ini. Mereka ini, manusia ini disuruh sujud dan mereka sujud, bagi mereka syurga. Sedangkan aku disuruh sujud, lalu aku bermaksiat, aku takabur, aku ingkar, dan bagiku neraka. Demikian para jemaah, hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Muslim dan Imam Ibnu Majah. Jadi seperti mana saya sebutkan, syaitan akan berteriak apabila manusia itu, apabila kita ni membaca Al-Quran, lalu sampai kepada ayat sajadah, lalu kita sujud sebagai mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah hukumnya? Kita mengetahui hukum sujud tilawah bukanlah wajib, tetapi ianya sangat sunat. Hukumnya sunat dan sangat digalakkan. Penulis mengatakan di muka surat 525, majoriti ulama berpendapat bahawasanya sujud tilawah sunat dilakukan oleh seseorang yang membacanya atau seseorang yang mendengarkannya secara sekaligus.
Ini berdasarkan keterangan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Umar, bahawasanya pada hari Jumaat dia pernah membaca surah An-Nahl di atas mimbar. Ketika sampai pada ayat sajadah, dia turun dari atas mimbar dan kemudian sujud. Dan tindakannya itu akhirnya diikuti oleh kaum muslimin yang hadir di situ. Pada hari Jumaat berikutnya, Umar membaca surah itu sekali lagi, dan ketika sampai pada ayat sajadah, dia berkata, Ya ayuhan nas, wahai manusia, inna lam nu'mira bisujudi faman sajada faqad asab wa man lam yasjud fala ithma alaih. Sebenarnya kita tidak diwajibkan mengerjakan sujud tilawat itu, kerana Umar pada ketika itu sedang membaca khutbah. Oleh itu sesiapa yang sujud maka dia benar, manakala orang yang tidak sujud tidaklah dikatakan sebagai berdosa. Ini menunjukkan dalil bahawasanya ianya bukan wajib. Kalau wajib, nescaya Umar akan menyuruh semua dari antara para sahabat, teman-temannya tadi untuk melakukan sujud tadi. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mengatakan, barang siapa yang ingin sujud, sujudlah, dan barang siapa yang tidak sujud, maka tidak berdosa. Ini contoh pada jemaah. Jadi menunjukkan sujud tilawah itu tidak wajib. Kalau kita sedang membaca Al-Quran sampai kepada ayat sajadah, kita tidak sujud, maka tidaklah berdosa. Namun kita sangat-sangat digalakkan untuk sujud. Maka nescaya, maka dari itu sangat baik untuk kita mengenali apakah dia ayat-ayat sajadah yang akan kita kupaskan nanti insya-Allah. Pada riwayat yang lain pula ditegaskan, innallaha lam yafrud alaina sujuda illa an nasha. Allah tidak mewajibkan kita supaya sujud ketika mendengar ayat sajadah. Oleh itu kita bebas untuk melakukannya, illa an nasha, kecuali barang sekiranya kita menginginkan. Jadi kita tak wajib. Namun kalau kita inginkan, itu adalah lebih baik. Jadi apabila kita katakan tentang sujud itu, yang disebutkan di sini, siapakah yang disunatkan sujud? Yang disunatkan sujud itu adalah orang yang membaca Al-Quran dan orang yang mendengarkannya. Katakan kita sedang duduk membaca, dengar Al-Quran dibaca, lalu sampai kepada ayat sajadah, maka kita disunatkan untuk sujud. Kalau kita naklah, ya, maksudnya kalau kita nak sujud, maka diperbolehkan, maka digalakkan. Namun kalau kita tidak sujud, tidaklah berdosa. Ini disebutkan tadi, innallaha lam yafrud alaina sujuda. Allah Ta'ala tidak mewajibkan untuk kami bersujud, namun barang illa an nasya, kecuali kalau kita menginginkan. Sekumpulan ulama hadis selain Ibnu Majah meriwayatkan daripada Zaid bin Thabit, katanya, qara'tu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam an wan najm, yakni surah An-Najm. Falam yasjud fiha. Saya pernah membaca surah An-Najm di hadapan Nabi SAW, namun ketika membaca ayat sajadah, baginda tidak sujud. Jadi kenapa Nabi SAW tidak sujud? Untuk membezakan. Jadi kadang-kala ya kita lihat ada sebahagian hadis Nabi menyuruh melakukan satu perkara, tetapi dalam riwayat yang lain atau hadis yang lain, waktu yang lain, Nabi pula tak buat. Jadi para ulama berdasarkan kaedah-kaedah tertentu menunjukkan daripada peristiwa-peristiwa sedemikian, menunjukkan arahan Nabi itu bukanlah arahan wajib. Ini menunjukkan arahan sunat. Kerana kalau arahan wajib Nabi suruh, Nabi pasti akan melakukannya. Namun memandangkan kadang-kadang Nabi tidak buat, menunjukkan dalil ataupun menunjukkan ada ilah bahawasanya arahan itu bukanlah arahan wajib, tetapi arahan yang sangat digalakkan, arahan sunat. Ad-Darul Qutni meriwayatkan katanya, falam yasjud minna ahadun. Tidak seorang pun kalangan kami yang hadir pada waktu itu sujud. Jadi ini menunjukkan dalil seperti macam katakan, ia bukan dalil untuk supaya kita tidak sujud, tetapi dalil untuk menunjukkan sujud itu bukan sesuatu yang wajib. Kalau sujud tu wajib, berarti katakanlah ya, kita sedang duduk, kemudian dimainkan radio ke ayat Quran. Setiap kali ayat Quran kita kena sujud. Setiap kali dengar ayat surah ayat sajadah, kita kena sujud kalau wajib. Namun memandangkan tak wajib, maka tak berdosa. Jadi katakan kita sedang duduk di rumah atau di pejabat atau di mana pun, kemudian dimainkan Al-Quran 30 juz. Adakah wajib setiap kali sampai pada ayat sajadah untuk kita sujud? Jawapannya tidak wajib. Tetapi kita digalakkan. Kalau kita diperbolehkan, kita berkemampuan untuk sujud, maka sujudlah, itu adalah lebih baik. Baik, dalam kitab Fathul Bari, Al-Hafiz Ibn Hajar menguatkan pendapat bahawasanya para sahabat itu meninggalkan sujud tilawah, maka dia merupakan suatu petanda
terhadap hukum boleh meninggalkannya. Demikian juga pendapat yang disokong oleh Imam Syafi'i. Jadi kita sedang bincangkan ianya bukan wajib. Pendapat ini disokong oleh hadis yang diriwayatkan Al-Bazzar dan Darul Qutni dari Abu Hurairah katanya, Inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada fi suratin Najmi wa sajadna ma'ahu. Dan dalam riwayat yang lain, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah An-Najm, Nabi sujud dan para sahabat pun sujud. Jadi seperti macam saya katakan, menunjukkan galakan, namun galakan ini bukan galakan wajib. Al-Hafiz dalam kitab Fathul Bari berkata, para perawi hadis ini dapat dipercayai. Jadi Hafiz dalam kitab Fathul Bari dijelaskan bahawasanya memang ada galakan atau ada hadis yang menyuruh kita sujud. Dari Ibnu Mas'ud pula katanya, Nabi SAW membaca surah An-Najm, lalu sujud dan diikuti oleh para sahabat yang hadir ketika itu. Tetapi ada orang tua daripada suku Quraisy yang tidak mau ikut sujud. Dia mengambil segenggam kerikil atau tanah dan diletakkan pada bahagian dahinya sambil berkata, aku cukup melakukan seperti ini saja. Abdullah berkata, orang tua itu aku lihat pada akhir hayatnya terbunuh dalam keadaan kafir. Okey, apa cerita ni? Pada satu ketika disebutkan bahawasanya anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a wan najmi fasajada fiha wasajada man kana ma'ahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu ketika, kita dengar baik-baik ya. Pada suatu ketika Nabi SAW sedang membaca Al-Quran. Lalu sampai kepada surah An-Najm. Dalam surah An-Najm memang ada ayat sajadah. Maka Nabi SAW pun sujud. Kemudian para sahabat pun sujud. Namun ada seseorang yang agak ingkar, yang agak macam besar kepala begitu. Jadi apa yang dia buat? Dia tak nak sujud. Para sahabat sujud. Bagaimana tata cara kita sujud? Kita sujud, pandang arah kiblat, katakan, sujud dengan dahi kita diletakkan ke bawah, ke tanah, kita sujud mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi lelaki ni apa dia buat? Sebagai contohlah, dia ambil batu, diletakkan kepalanya. Untuk aku gini cukup. Jadi maksudnya dia tak tundukkan kepalanya ke tanah, tetapi dia ambil batu, diletakkan ke dahinya. Dikisahkan demikian. Lalu apakah dikhabarkan? Bahawasanya lelaki itu akhir hayatnya dia mati dalam keadaan kafir. Nas'alullah as-salama wal afiyah. Pengajarannya di sini adalah kadang-kala kita sebahagian perkara kita nak laksanakan suruhan Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah, silakan. Tetapi kita jangan mempermain-mainkan hukum. Jangan kita memperkecil-kecilkan atau jangan kita memperolok-olokkan. Jadi lelaki ini dia tak nak sujud. Kalau tak nak sujud tak mengapa, pasal tak wajib. Cuma dia memperkecil-kecilkan. Orang semua sujud dahinya ke bawah, tapi dia gini cukup. Samalah tu. Jadi dia memperkecilkan, mempermainkan, akhirnya berdasarkan riwayat dia itu meninggal dalam keadaan kufur. Wa iyadzubillah. Nas'alullah salama wal afiyah. Dalam kisah begini, saya teringat satu hadis. Ada satu hadis para jemaah yang dirahmati Allah bahawasanya kita mengetahui kita digalakkan makan dengan tangan kanan. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan la ta'kulu bishimal fa inna syaitana ya'kulu bishimal. Jangan makan dengan tangan kiri. Sesungguhnya syaitan makan dengan tangan kiri. Wala yashrabu biha, dan jangan minum dengannya. Jangan minum dengan tangan kiri. Baik. Para jemaah yang dirahmati Allah, apabila kita disuruh makan dan minum dengan tangan kanan, kita taat. Sami'na wa ata'na. Pada satu ketika ada seseorang itu, dia memperkecilkan, dia mempermainkan. Apabila dia ditegur untuk makan atau minum dengan tangan kanan, dia kata, saya tak boleh angkat tangan kanan saya. Ya, tangan saya sakit, tak boleh angkat. Nak kena minum dengan tangan kiri. Atau nak kena makan dengan tangan kiri. Itu adalah doa. Apa terjadi? Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan sampai orang itu dah tak boleh angkat tangan kirinya. Wa iyadzubillah. Nas'alullah salama wal afiyah. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, kita kena berhati-hati. Jangan kita ungkapkan ungkapan yang untuk mempermain-mainkan, untuk memperkecilkan. Kita boleh buat satu perkara, laksanakan, alhamdulillah. Kalau kita tak boleh buat, istighfar. Kalau wajib, istighfar, tak mampu melakukannya, ataupun kalau perkara yang sunat kau tak dapat melakukannya, maka tak berdosa, tetapi jangan kita memperkecilkan atau membuat dalih dan sebagainya. Jadi orang itu yang apabila ditegur supaya makan dan minum dengan tangan kanan, dia kata kononnya dia tak boleh angkatlah tangan kanannya, dia buat alasan, ada saja alasannya,
Allah Ta'ala takdirkan tangan kirinya tadi betul-betul, maksudnya tangan kanannya tadi betul-betul dah tak boleh angkat. Jadi ini contoh pada jemaah. Jadi kita berhati-hati, jangan suka ungkapkan kalau kita tak sakit, jangan kata oh, aku sakit lah, apa sesak nafas lah, wa'iyadzubillah. Nanti Allah Ta'ala takdirkan betul-betul sesak nafas, na'udzubillah. Jadi kadang-kadang ya kita nak buat alasan, yuk kita pergi jemputan ke, kita pergi majlis ke, kita pergi qiyam ke. Oh, tak bolehlah, saya ni semput. Wa'iyadzubillah. Nas'alullah salamah wal afiyah. Jangan cakap semput. Allah Ta'ala takdirkan betul-betul semput, nanti susah. Ataupun tak bolehlah, saya ni jantung ada sakit jantung lah. Na'udzubillah. Lagi berat. Itu kalau Allah Ta'ala takdirkan bagaimana? Itu satu doa. Jadi pada jemaah yang dirahmati Allah, ini satu amaran. Jangan mudah atau jangan suka mengatakan sesuatu yang tak ada, mengatakan sesuatu yang memperkecil-kecilkan atau untuk buat alasan semata-mata atau untuk mempermain-mainkan atau nak buat kelakar kononnya. Sedangkan tanpa kita sedari, itu adalah doa dan kita mengatakan sesuatu yang Allah Ta'ala berikan kita keafiatan, kesejahteraan, tapi kita mengatakan kita sakit tangan lah, kita sakit kaki lah, salah urat lah, sakit jantung lah, semput lah, batuk lah, dan sebagainya. Sedangkan itu semua adalah doa. Berhati-hati pada jemaah yang dirahmati Allah. Dalam hadis ini, orang ini mempermain-mainkan, dia tak nak sujud, tetapi dia hanya ambil batu letak kat kepala. Wa'iyadzubillah. Nas'alullah salamah wal afiyah. Jadi kita disuruh sujud, bukan kita disuruh letak batu di atas kepala atau sebagainya. Baik. Jadi disebutkan di sini bahawasanya tetapi ada seorang tua daripada suku Quraisy yang tidak mau ikut sujud. Dia mengambil segenggam kerikil atau tanah dan diletakkan pada bahagian dahinya sambil berkata, aku cukup melakukan seperti ini saja. Abdullah mengatakan, orang tua itu aku lihat pada akhir hayatnya terbunuh dalam keadaan kafir. Wa'iyadzubillah. Nas'alullah salamah wal afiyah. Baik hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, secara ringkas, apabila kita membaca Al-Quran, apabila kita mendengar orang membaca Al-Quran sampai kepada ayat sajadah, maka kita disunatkan sujud. Ingat, apabila kita sujud, nescaya syaitan akan berteriak, syaitan akan menangis, celakalah aku, celakalah aku. Orang ini disuruh sujud, dia sujud bagi dia syurga. Aku ini disuruh sujud, aku engkar, tak mau sujud, aku masuk neraka. Ini contoh pada jemaah yang dirahmati Allah. Nokta seterusnya adalah, apakah di ayat-ayat sajadah ya? Di manakah ayat-ayat sajadah? Sebagian ulama mengatakan di sana ada 15 tempat dalam Al-Quran yang dikategorikan sebagai ayat-ayat sajadah. Penulis mengatakan, muka surat 527 daripada kitab Fiqh Sunnah, tulisan Al-Imam Syed Sabiq rahimahumullah. Di dalam Al-Quran terdapat 15 tempat untuk sujud tilawah. Dari Amr bin Al-Ash katanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqra'ahu khamsata asyara sajdatan fil Quran, minhuma thalathun fil mufassal wa fil hajj wa fis sajaratan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membaca 15 ayat sajadah yang terdapat dalam Al-Quran. Amr bin Ash mengatakan antaranya ada 13 ayat dalam surah-surah mufassal yang berbeza-beza dan ada 2 ayat sajadah dalam surah Al-Hajj. Hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Ibnu Majah, Al-Hakim, Daruqutni dan sebagainya. Baik. Apakah 15 tempat tersebut? Mari kita lihat. Satu persatu, mari kita lihat apakah ayat-ayat sajadah itu dan kenapa kita disunatkan sujud pada ayat-ayat itu, ayat-ayat tersebut. Kita lihat. Pertama, muka surat 528 daripada kitab kita. Pertama adalah antara lain adalah daripada surah Al-A'raf ayat 206. Ayat 206 kita lihat ya dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Yang bermaksud, sesungguhnya para malaikat yang ada di sisi Tuhanmu tidaklah merasa enggan menyembah Allah dan mereka bahkan mentasbihkannya dan hanya kepadanya lah mereka sujud. Jadi apabila kita sampai kepada ayat itu, sampai kepadanya lah mereka sujud, kepada Allah lah mereka sujud, maka kita pun sujud. Ini contoh pada jemaah. Ya, jadi itu adalah surah Al-A'raf ayat 206. Ayat
daripada ayat yang surah yang berikutnya adalah daripada surah Al-Ra'd. Ar-Ra'd ayat 15. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Kita lihat ayat ini. Apakah ayat tersebut? Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Hanya kepada Allah lah telah sujud segala apa yang ada di langit dan apa juga yang ada di bumi, baik dengan kemahuan sendiri ataupun yang terpaksa, dan telah sujud pula bayang-bayangannya di waktu pagi dan di waktu petang. Jadi dari surah Ar-Ra'd ini ayat 15, Allah SWT berfirman, walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, dan telah kepada Allah jualah apa juga yang ada di langit dan di bumi sujud kepadanya. Jadi Allah Ta'ala mengatakan apa juga yang ada di langit dan di bumi sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ni makhluk Allah di atas permukaan bumi. Kita pun dengar ayat tersebut, Allahu Akbar, kita sujud. Contoh para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selain daripada itu, kita lihat daripada ayat ini dapat kita renungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, dan kepada Allah jua apa juga yang ada di langit dan di bumi sujud kepada Allah. Maka daripada sini dapat kita lihat apa juga yang ada di langit dan di bumi kenal akan Tuhan, kenal akan Rabb-Nya, kenal akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan mereka itu sujud kepada kebesaran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam ayat yang lain disebutkan Sabbahalillahi ma fis samawati wal ard, telah bertasbih kepada Allah apa juga yang ada di langit dan di bumi. Jadi apa juga yang ada di langit dan apa juga yang ada di bumi, semua bertasbih kepada Allah dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanallah. Apa yang ada di langit, apa juga yang ada di langit. Kalau kita lihat bintang burung yang berterbangan, awan, langit yang ada, bintang-bintang berkelipan, planet-planet. Kalau kita belajar ya, kita tengok daripada ilmu astronomi, the galaxy Milky Way, di sana ada jutaan, billions of planet, the universe, di galaxy, jutaan, billions of planet, dan mereka semua bertasbih kepada Allah. Mereka semua sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanallah. Jadi tanpa kita sedari, rupa-rupanya, kerana itu semua makhluk Allah, dan Allah Ta'ala mengatakan Sabbahalillahi ma fis samawati wal ard, telah bertasbih kepada Allah apa juga yang ada di langit dan di bumi. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, dan kepada Allah jualah telah sujud apa juga yang ada di langit dan di bumi. Subhanallah. Dan bukan hanya demikian, apabila kita masuk ke dalam lautan yang dalam, apa juga yang ada di lautan itu, binatang-binatangnya, ikan-ikannya yang mempunyai ribuan, jutaan, billions, semua bertasbih kepada Allah kerana mereka tahu kebesaran Allah dan mereka itu adalah makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita inilah manusia dan jin yang lalai dengan kehidupan dunia. Kita inilah manusia dan jin yang seringkali hanya nak bergaduh perkara-perkara remeh, nak mempertikaikan perkara-perkara duniawi, sedangkan apa juga yang ada di langit dan di bumi bertasbih kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, memuji kebesaran Allah dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita inilah yang engkar, yang takabur, baru ada pangkat sedikit, baru ada kelebihan sedikit, kadang-kadang kita lupa daratan. Subhanallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baik. Ayat seterusnya dalam surah An-Nahl disebutkan, dalam surah An-Nahl ayat 49 dan 50. Walillahi yasjudu ma fis samawati wal ardi. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi. Dan kepada Allah jugalah telah bersujud segala apa yang ada di langit dan di bumi. Subhanallah. Wa ma fil ardi min dabbah. Subhanallah. Dan segala apa yang ada di langit dan di bumi daripada segala makhluk yang min dabbah. Dabbah tu daripada makhluk yang bergerak di atas permukaan bumi ini.
makhluk yang berjalan di atas permukaan bumi ini, yang menggunakan kaki. Subhanallah. Jadi telah sujud kepada Allah apa juga yang ada di langit dan apa juga yang ada di bumi, termasuklah makhluk-makhluk yang berkeliaran di atas permukaan bumi ini. Wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Dan juga para malaikat semua semua sujud kepada Allah, wa hum la yastakbirun, sedangkan mereka tidak bersikap takabur. Para jemaah yang dirahmati Allah, mereka semua tahu kebesaran Allah. Langit dan bumi milik Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menguasai kerajaan langit dan bumi, semua sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa jua yang ada di langit dan di bumi, termasuk segala apa makhluk yang bergerak, yang berjalan di atas permukaan bumi ini, termasuklah semua para malaikat, semua sujud kepada Allah. Wahum la yastakbirun, dan mereka tidak bersifat takabur. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, kerana mereka akur kebesaran Allah, mereka akur kerajaan Allah. Tetapi kita ini seperti yang saya katakan, kadang-kala baru berjawatan sedikit, baru berpangkat sedikit, baru ada kenderaan baru, baru ada rumah baru, baru diberikan sedikit kehebatan dunia yang tak seberapa, kita dah bersifat takabur. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menguasai langit dan bumi ini, dan segala sesuatu, segala apa yang ada di atas permukaan bumi ini, semua sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita baca ayat tersebut, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Jadi ayatnya subhanallah, telah sujud kepada Allah apa juga yang ada di langit dan di bumi, makhluk-makhluk yang melata di atas permukaan bumi ini, termasuk para malaikat, semua sujud kepada Allah, sedangkan mereka itu tidak bersifat takabur. Allahu Akbar. Lalu kita pun sujud kepada Allah. Demikian. Jadi ini baru kita memahami kenapa ya kadang-kala kita baca ayat Quran, kadang-kala ketika solat malam atau sebagainya, imam baca ayat Quran, kemudian imam sujud. Kerana kita tak memahami, kita tak faham ayat itu. Tapi kalau kita memahami, nescaya baru kita memahami makna di sebalik ayat tersebut yang menyuruh kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka takut kepada Tuhan mereka yang mengatasi mereka dengan kekuasaannya, serta mereka mengerjakan apa yang diperintahkan. Contoh para jemaah, lalu kita sujud. Jadi kalau kita lihat para jemaah di dalam Al-Quran, kalau kita renungkanlah ya, di dalam Al-Quran tu ayat-ayat sajadah tu nanti akan ada tanda begini ya. Tanda begini tu untuk menunjukkan bahawasanya kita digalakkan sujud. Ini untuk tandakan supaya mereka yang tak faham tu, jadi dapat kita lihat. Ini adalah tanda-tanda tempat-tempat yang kita digalakkan untuk sujud. Memang ada tanda-tanda yang di bawah tanda-tanda sedemikian ya, tanda macam tanda masjid begitu. Baik. Jadi pertama tadi surah Al-A'raf ayat 206, kemudian surah Ar-Ra'd ayat 15, surah An-Nahl ayat 49. Baik. Kemudian ada juga surah Al-Isra. Baik. Dalam surah Al-Isra Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul aminu bihi aw la tu'minun." Katakanlah, berimanlah kalian kepada Allah atau tidak usah beriman. Baik ya. Allah Taala mengatakan, Qul aminu bihi aw la tu'minun. Kalian beriman atau kalian tidak beriman. Innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhiruna lil adqani sujada. Sesungguhnya orang yang diberi pengetahuan sebelumnya, apabila Al-Quran itu dibaca kepada mereka, mereka menyungkurkan diri atas permukaan bumi sambil mereka sujud. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la yaf'alu la maf'ula. Mereka lalu sambil menegaskan, lalu berdoa, Maha suci Tuhan kami, sesungguhnya janji Tuhan kami tetap terlaksana. Dan mereka segera tunduk sujud di sambil menangis.
wa yakhiruna li'adqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Jadi dan mereka lalu tunduk sujud dalam keadaan menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu bertambahlah kekhusyukan mereka. Baik, di muka surat surah Al-Isra, surah Isra ayat 107. Ini menunjukkan dalil para jemaah yang dirahmati Allah, antara tempat-tempat yang kita digalakkan sujud. Baik, apakah lagi tempatnya? Surah Maryam ayat 58. Surah Maryam ayat 58, Allah Ta'ala berfirman, Ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina washtabaina. Baik. Mereka itu adalah orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah, iaitu para nabi dan keturunan Adam, dan orang-orang yang kami angkat bersama Nuh dan dari keturunan Ibrahim dan Israel, dan orang-orang yang telah kami berikan petunjuk dan telah kami pilih. Baik. Di situ kita henti. Jadi kita lihat di manakah tempat yang kita disuruh sujud kepada Allah. Jadi kita lihat, idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa bukiya. Subhanallah. Apabila dibacakan ayat Allah yang Maha Pemurah kepada mereka, mereka menyungkurkan diri dengan bersujud lalu menangis. Subhanallah. Jadi di sini kita dapat lihat, sedang kita baca Al-Quran, Allah SWT berfirman. Jadi apakah ayatnya? Contohnya, idza tutla alaihim ayatul rahman. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Ar-Rahman, kharru sujada wa bukiya, lalu mereka menyungkurkan diri lalu sujud sedangkan mereka itu menangis. Jadi di sini menunjukkan Allah SWT memberi contoh sifat-sifat orang-orang yang beriman apabila dibacakan ayat-ayat Ar-Rahman, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mereka lalu sujud dan menangis. Subhanallah. Jadi apabila kita sampai ayat-ayat begini, Allah Ta'ala tunjukkan ciri-ciri orang-orang beriman, maka kita pun tergolong bersama golongan orang-orang beriman, insya-Allah. Lalu kita pun sujud seperti mana yang disebutkan dalam ayat tersebut. Di sini para jemaah, sebab itu kita disunatkan sujud tilawah. Dan sangat baik untuk kita dapat sujud. Dan bahkan ayat ini bukan hanya dikatakan bahawasanya mereka itu sujud, bahkan kharru sujjadan wa bukiya, lalu mereka itu menyungkurkan diri dalam keadaan sujud dan menangis, menitiskan air mata. Kalau dapat sampai ayat ini kita sujud, lalu doalah kepada Allah, puji kebesaran Allah dalam keadaan menitiskan air mata. Kerana dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan mereka itu sujud dan dalam keadaan menangis. Baik. Kemudian dalam surah Al-Hajj pula Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Tidakkah engkau melihat Allah Subhanahu wa taala di mana telah sujud kepadanya apa juga yang ada di langit dan di bumi. Subhanallah. Belum habis, kita lihat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, alam tara, tidakkah kamu lihat annallaha, sesungguhnya Allah SWT yasjudu lahu, telah sujud kepadanya, man fis samawati wa man fil ard, apa juga yang ada di langit dan apa juga yang ada di bumi, wasyamsu wal qamaru, dan telah sujud kepada Allah juga matahari dan bulan, wan nujumu, dan bintang-bintang, wal jibalu, dan gunung ganang, wasyajaru, dan segala pokok-pokok, wadawabu, wa katsirum minan nas, dan segala makhluk yang berjalan di atas permukaan bumi, dan ramai di antara manusia. Jadi kita dapat lihat, subhanallah, Allah Ta'ala mengatakan tersujud kepada Allah apa juga yang ada di langit dan di bumi, bulan, matahari, bulan, bintang, pokok-pokok, binatang-binatang yang berkeliaran di atas permukaan bumi ini, dan ramai di antara manusia. Ini contoh. Jadi manusia bukan semua, kerana bukan semua sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi ramai di antara mereka sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa alaihil azab, dan sebahagian besar daripada manusia dan banyak antara manusia yang telah ditetapkan azabnya.
Wa man yahinullahu fama lahu min mukrim. Innallaha yaf'alu ma yasha. Dan barang siapa yang dihinakan Allah, maka tidak seorang pun yang dapat memuliakannya. Sesungguhnya Allah berbuat apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ayat ini menunjukkan dalil bahawasanya tanpa kita sedari, tanpa kita perasan, segala apa yang ada di langit dan di bumi sujud kepada Allah. Dan ayat ini specifically mention bahawasanya bulan, bintang-bintang, pokok-pokok semua sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Baik, itu adalah surah Al-Hajj ayat 18. Kemudian kita buka surah yang sama Al-Hajj juga ayat ke-77. Allah SWT berfirman dalam ayat ke-77, Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu, wahai orang-orang beriman, rukuklah kalian dan sujudlah kalian, wa'budu rabbakum, dan sembahlah Tuhan kalian, waf'alul khair, dan lakukanlah perkara-perkara yang baik. Ini contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi dalam perkara ini, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, apabila kita lihat ayat ini, maka ini adalah satu arahan. Allah SWT mengatakan, Ya ayuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Wahai orang-orang beriman, rukuklah kalian dan sujudlah kalian. Maka Allahu Akbar. Sebab itu terus kita sujud. Sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Dalam ayat ini Allah Taala mengatakan ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Wahai orang-orang beriman, rukuklah kalian dan sujudlah kalian. Jadi kita nescaya kita pun sujud kepada Allah. Ya. Cuma cakap pasal rukuk dan sujud ini, sebagian ulama menjelaskan, ketahuilah dalam sebagian ibadah tu, antara lain dalam rukuk dan sujud, itu adalah amalan khusus hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan khusus, ibadah khusus hanya untuk Rabb, hanya untuk Tuhan. Seorang manusia tidak diperbolehkan sujud kepada manusia yang lain. Tak boleh. Seorang manusia, sebagian ulama juga menjelaskan, tak boleh rukuk kepada manusia yang lain. Tak diboleh. Jadi kita rukuk dan sujud hanyalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ketika, sebagian sahabat itu baru pulang daripada Yaman. Mereka berdakwah di Yaman, dan apabila mereka pulang, ada di antara sahabat itu datang kepada Nabi, lalu mereka sujud kepada Nabi. Dan Nabi tegur, apakah kalian lakukan? Kenapa kalian buat begini? Mereka mengatakan ketika mereka berada di Yaman, mereka lihat bahawasanya pembesar-pembesar itu di sana, mereka itu sujud kepada pembesar-pembesar mereka. Orang-orang Nasrani sebagai contoh, sujud kepada pembesar-pembesar mereka. Nabi menegur, tak boleh. Seorang manusia tidak boleh sujud kepada seorang manusia yang lain. Kalau diperbolehkan seorang manusia sujud kepada manusia yang lain, nescaya akan aku suruh para isteri sujud kepada para suami. Ini Nabi SAW katakan. Jadi, tak boleh seorang manusia sujud kepada manusia yang lain. Kalau diperbolehkan, Rasulullah SAW akan suruh para isteri sujud kepada para suami. Tetapi tetap tak boleh. Nescaya atas dasar demikian, tak wajar seseorang itu sujud kepada seseorang. Tak kiralah kita kita berhadapan dengan raja ke, dengan presiden ke, ibu ke, bapa ke, kawan ke, seseorang yang telah menyelamatkan nyawa kita sekalipun, tak boleh kita sujud kepada seorang manusia yang lain. Bahkan tak boleh sujud kepada manusia yang lain, tak boleh kita sujud kepada makhluk yang lain, tak boleh kita sujud kepada patung, kepada batu, kepada tiang, kepada apa juga. Tak boleh seseorang itu sujud. Sujud hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian ulama mengatakan bukan hanya sujud, begitu juga rukuk. Jadi sebab itu sebagian ulama mempertikaikan sebagian adat, sebagai contoh adat orang-orang katakan orang-orang Jepun yang mereka itu tunduk, bow to each other. Ada sebagian golongan ulama yang mempertikaikan amalan sedemikian kerana itu adalah satu contoh kita ibarat macam rukuk sebagai penghormatan.
rukuk dan sujud hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam bab ini juga saya ingin tekankanlah ya, kalau boleh sebaiknya bagi golongan-golongan pertubuhan-pertubuhan Islam atau sebagainya, kadang-kadang kita buat majlis, kita buat persembahan di atas pentas, lepas persembahan kadang-kadang kita pun bau kepada penonton. Itu adalah salah satu bentuk rukuk yang dipertikaikan. Jadi sebaiknya, kerana kita tidak boleh menghormati, memberi penghormatan kepada seseorang dengan cara bau atau dengan cara sujud. Ya, beri penghormatan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bau, dengan rukuk itu atau dengan sujud itu hanyalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebagai contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Baik, itu adalah contoh-contoh ayat-ayat sajadah. Ya ayyuhalladzina amanu rku'u wasjudu. Okay, baik, itu adalah ayat surah daripada surah Al-Hajj ayat ke-77. Dalam ayat yang lain pula, yakni surah Furqan, ya, Allah SWT berfirman, wa idza qila lahum usjudu lirahmani qalu wa marrahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Yang bermaksud, dan apabila dikatakan kepada mereka, wa idza qila lahum usjudu lirahman, apabila dikatakan kepada mereka, sujudlah kamu kepada Tuhan sekalian alam, ya, lirahman, sujudlah kamu sekalian kepada yang Maha Penyayang. Mereka menjawab, siapakah yang Maha Penyayang itu? Apakah kami akan sujud kepada Tuhan yang kamu perintahkan kami sujud kepadanya? Dan perintah itu menambahkan mereka jauh daripada keimanan. Jadi Allah SWT dalam ayat ini tunjukkan bahawasanya orang-orang yang tak beriman itu apabila disuruh mereka sujud, mereka engkar dan takabur. Apakah aku nak sujud kepada Tuhan yang Maha Penyayang dan sedemikian? Allah Ta'ala tunjukkan contoh orang-orang yang bersikap takabur. Namun kita sebagai orang beriman tidak boleh bersifat takabur. Lalu kita pun Allahu Akbar, sujud tilawah. Sampai kepada ayat tersebut, kita pun sujud. Baik. Surah An-Naml pula, ayat yang lain. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Agar mereka tidak menyembah Allah yang mengeluarkan, agar mereka tidak ala yasjudu. Tidakkah mereka tidak menyembah Allah? Dia bukan agar, ya. Tidakkah mereka tidak menyembah Allah yang mengeluarkan apa yang terpendam di langit dan di bumi, dan yang Maha mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu nyatakan? Allah, tiada Tuhan melainkan Dia, Tuhan yang mempunyai arasy yang besar. Ya. Jadi alla yasjudu, terjemahan di sini ada sedikit tidak tepat lah, ya. Jadi terjemahan di sini disebutkan agar mereka tidak menyembah Allah. Dia bukan begitu. Kita lihat ayat tersebut adalah alla yasjudu lillahi alladhi, tidakkah mereka tidak sujud kepada Allah? Itu terjemahan sebenarnya. Tidakkah mereka tidak sujud kepada Allah alladhi yakhrujul khab'a, yang mengeluarkan apa yang terpendam fis samawati wal ard, yang di langit dan di bumi. Baik. Jadi contohnya memandangkan Allah SWT menjelaskan, tidakkah mereka itu tidak sujud kepada Allah? Subhanallah, aku ni takkan tak sujud kepada Allah. Takkan aku ni seperti mana Allah Ta'ala sebutkan tentang golongan-golongan yang kufur dan sebagainya. Allahu Akbar, kita pun sujud. Sujud tilawah kerana kita bukan seperti golongan orang-orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan yang tidak membesarkan Allah, sebagai contoh. Baik, kemudian surah As-Sajdah ayat ke-15. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Jadi kita baca, kita lihat ayat tersebut. Allah Ta'ala mengatakan sesungguhnya orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami, apabila diingatkan kepada mereka tentang ayat-ayat kami, mereka menyungkurkan diri lalu sujud dan bertasbih serta memuji Tuhannya, sedangkan mereka tidak menyombongkan diri. Jadi Allah Ta'ala mengatakan bahawasanya sesungguhnya orang-orang beriman itu sifatnya demikian. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, mereka itu terus sujud dan memuji kebesaran Allah. Kita pun Allahu Akbar, kita pun sujud. Dan
memuji kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala di dalam sujud kita. Baik, begitu juga dalam surah As-Sad, dalam surah As-Sad ayat 24 dan juga dalam surah Fussilat ayat 37 dan 38. Begitu juga dalam surah An-Najm ayat 62. Sebagai contoh dalam surah An-Najm, fasjudu lillahi wa'budu. Allah Ta'ala mengatakan, maka sujudlah kalian kepada Allah dan sembahlah dia. Allahu Akbar, kita sujud. Dan surah Al-Insyiqaq, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Allah SWT telah sedang menceritakan sifat-sifat orang yang tidak beriman. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Apabila mereka dibacakan tentang ayat-ayat kami, mereka tidak sujud. Takkan kita nak macam begitu? Kita pun Allahu Akbar, kita pun sujud. Dan surah Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Surah Iqra ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sekali-kali janganlah kamu patuh kepadanya, yakni orang-orang yang derhaka tadi, dan sujudlah dan dekatkan diri kamu kepada Tuhan. Jadi maka kita pun sujud. Demikianlah para jemaah yang dirahmati Allah, itulah ayat-ayat yang kita disunatkan untuk kita sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita disunatkan sujud apabila sampai kepada ayat-ayat tersebut. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, persoalan seterusnya adalah kalau kita ini tak ada wuduk, macam mana kita nak sujud? Ataupun katakan kita dalam solat, imam baca, imam tak sujud, kita nak sujud ke tidak? Ataupun adakah kita disunatkan pada hari Jumaat kita baca surah Sajadah? Kalau kita tak baca surah Sajadah, adakah boleh kita gantikan dengan surah Al-Alaq? Katakan, kerana dalam surah Al-Alaq juga ada ayat Sajadah. Jadi dan juga apakah doa yang harus kita baca ketika sujud? Perkara-perkara itu akan kita sambung pada pertemuan akan datang dalam bab sujud tilawah ini, dan kita akan sambung perkara itu pada pertemuan akan datang insya-Allah. Selepas sujud tilawah, kita akan masuk pada sujud sahwi pula. Apakah perkara-perkara, bilakah kita lakukan sujud sahwi, bagaimana lakukan sujud sahwi, akan kita kupaskan nanti. Wallahu a'lam bishawab. Itu kita sambung pada pertemuan akan datang. Untuk hari ini kita berhenti di muka surat 531. InsyaAllah pada minggu hadapan kita sambung di muka surat 532 menyambungi bab sujud tilawah ini. Wallahu a'lam bishawab. Baiklah para jemaah, sampai di sini saja pertemuan kita. Segala yang benar itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala silap dan salah atas kelemahan saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Baik para jemaah, sebelum saya menutup majlis, seperti biasa saya beri peluang kalau di antara kita ada soalan atau perkara yang ingin kita bincangkan, boleh kita bincangkan bersama. Silakan para jemaah. Silakan. Baik, di sini ada soalan. Ustaz, ada masanya sewaktu membaca Al-Quran, saya terlupa untuk melakukan sujud tilawah apabila sampai ke ayat tersebut. Kemudian saya teringat yang saya belum lagi melakukan sujud tilawah, lalu saya berhenti dan melakukan sujud tilawah, dan selepas itu meneruskan baca Al-Quran. Diperbolehkan. Secara umum seperti mana kita sebutkan bahawasanya bersujud tilawah bukanlah wajib, tetapi sangat digalakkan, memandangkan ada ayat-ayat di mana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan, sebagai contohlah, ya ayyuhalladzina amanu rukuu wasjudu, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian itu rukuk dan sujud. Jadi ayat itu menyuruh kita sujud, maka kita pun Allahu Akbar, kita sujud. Kadang-kala atas sebab-sebab tertentu kita tak sujud, tetapi kita dah sampai next ayat, tadi terlupa pula nak sujud. Boleh tak kita sujud? Diperbolehkan sujud juga. Kerana apa? Secara umum tadi kita dah baca ayat itu. Itu nokta pertama. Nokta kedua, kalau katakan kita sedang baca ataupun kawan kita sedang baca, kita sedang duduk di sebelahnya, kemudian kita terdengar ayat yang dia baca. Subhanallah, ayat itu adalah ayat sajadah. Kita tahu, kalau kita memahami maknanya, bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh hamba-hambanya atau menjelaskan bahawasanya telah sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa juga yang ada di langit dan di bumi. Subhanallah, semua yang ada di langit dan di bumi sujud kepada Allah. Kita pun sedang duduk-duduk, dengar ayat itu, terus Allahu Akbar, kita sujud. Diperbolehkan. Silakan, siapa ada soalan yang lain?
Baik, apakah bacaan sujud tilawah sama dengan bacaan sujud ketika kita solat? Sebagai contoh, secara umum kalau kita nak baca doa atau zikir yang biasa kita baca ketika solat, Subhana rabbiyal a'la, diperbolehkan. Untuk pengetahuan kita di dalam kitab kita tu ada doa, ada hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minggu depan kita akan ambil di muka surat 533 di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis menyebutkan bahawasanya ketika baginda sedang sujud tilawah itu, baginda membaca sajada wajhi lilladzi khalaqa wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jadi kita diperbolehkan baca doa tersebut. Tetapi kalau kita tak baca doa itu, kita nak baca Subhana Rabbiyal A'la, diperbolehkan. Bahkan bukan hanya Subhana Rabbiyal A'la. Kita lihat ya, sebagai contohlah ayat-ayat di mana kita telah renungkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayat-ayat yang telah kita ambil tadi. Sebagai contoh, kita lihat alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wal ard. Tidakkah kalian melihat bahawasanya telah sujud kepada Allah apa juga yang ada di langit dan di bumi? Wasyamsu wal qamaru, dan juga matahari dan bulan. Wan nujumu wal jibalu, dan begitu juga bintang-bintang dan gunung gadang. Wasyajaru, dan begitu juga pokok-pokok. Wadawabu, dan juga binatang-binatang yang berkeliaran di atas permukaan bumi. Semua sujud. Kita pun Allahu Akbar. Apa nak baca? Subhan rabbiyal a'la, subhan rabbiyal a'la, subhan rabbiyal a'la, maha suci Allah yang maha tinggi. Subhanallah, maha suci Allah, ya Allah, anta rabbus samawati wal ard. Engkau Tuhan yang menguasai langit dan bumi. Wa ma bainahuma, dan apa yang ada di antara keduanya. Kalau kita fahamlah, contohnya kita boleh baca doa tersebut ataupun memuji kebesaran Allah dalam bahasa Arab. Kalau tidak, maka kita boleh juga memuji selepas kita puji Subhana Rabbiyal A'la, berzikir, kita boleh, ya Allah, Engkau Tuhan yang menguasai kerajaan langit dan bumi, Engkau maha berkuasa, ya Allah, segala puji-pujian bagimu, ya Allah, segala apa yang ada di langit dan bumi sujud kepadamu, golongkanlah aku bersama golongan hamba-hamba yang sujud kepadamu, ya Allah. Boleh, kita boleh baca zikir, puji-pujian kepada Allah, dan juga boleh berdoa pada ketika itu. Diperbolehkan. Wallahu a'lam bishawab. Silakan, siapa ada soalan lain? Baik, soalan seterusnya, level tahap tempat sujud boleh tak dilakukan di atas meja atau harus terus ke lantai jika kita sedang duduk di depan meja? Para jemaah yang dirahmati Allah, kalau afdalnya kalau dapat kita sujud di lantai. Kerana berdasarkan ayat-ayat tadi, kita telah lihat bahawasanya Allah SWT menyebutkan kharru sujjadan wa bukiya, bahawasanya mereka itu menyungkurkan diri, kharru sujjada. Mereka itu menyungkurkan diri, berarti kita tunduk ke bawah. Dalam keadaan sujud, mereka sujud kepada Allah dan dalam keadaan menangis. Jadi kalau dapat kita sujud ke bawah itu lebih afdal. Kecuali memang katakan kita ini tak dapat sujud disebabkan kita sakit. Sebagai contoh, kita memang solat pun tak dapat sujud kat lantai. Kita solat pun solat di atas, duduk di kerusi. Maka dalam hal itu kita boleh sujud, hanya sujud di atas meja atau sebagainya, diperbolehkan. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Silakan, siapa ada soalan lain? Boleh tak kita gantikan tasbih tadi kalau kita tak sujud? Baik, contoh para jemaah yang dirahmati Allah, kalau sekiranya kita tak sujud, boleh tak kita gantikan tasbih? Sebagai contoh, ada sebagian ulama mengatakan apabila kita masuk ke dalam masjid, kita disunatkan solat tahiyatul masjid, tak dapat solat tahiyatul masjid, kita gantikan dengan tasbih. Kalau kita tak dapat sujud tilawah, pertama sekali sujud tilawah itu adalah sunat, bukan wajib. Kalau dapat sujud, alhamdulillah. Kalau tak dapat sujud, maka katakanlah kita sedang driving. Kemudian whilst driving kita buka Quran. Kemudian datang sampai kepada ayat-ayat sajadah yang kita tahu ayat ini Allah Ta'ala menyuruh kita sujud. Takkan nak drive kita nak tunduk, nanti langgar pula. Jadi pada ketika itu kita boleh Subhanallah. Kita boleh memuji kebesaran Allah. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhanallah anta rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma.
sebagai contoh kita memuji kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, dan sedangkan kita tak sujud, cuma kita gantikan dengan tasbih, diperbolehkan mengikut keadaan dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Silakan, siapa ada soalan yang lain? Baiklah, kalau tak ada apa-apa, sampai di sini saja pertemuan kita untuk hari ini. Kita akan sambung pertemuan pada minggu hadapan. Segala yang benar itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala silap dan salah atas kelemahan saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.